Tuag. Qhau zoo zoo. Yog nej tsis tau txaus siab no, yog nej tsis tau txaus siab no kuv mam li los. Sib zog. Ua tiag, ua kom yeej kiag. Qhau zoo zoo li ko xwb thiaj teev yeej swb. Tsis tau li. Saib koj nrog yawg qhau. Muaj zog nej. Xwb ne, yawg mas tsis tau paub tes puas yeej koj. Dai kuv dai mas. Muab zog twg coj muab na. Qhau dua mas. Qhau dua ib tug tam no. Tej txhais npab, tej txhais npab loj thiab no. Tias tsis tes loj them muaj zog them. Ua, muaj zog ib yam. Txog txog siav xwb a. Koj quay koj. No yog yeeb lub. Yog txawv tag li a yawg a. Ub, no dhau lawm hmo no tuaj cua kawg thiab. Tus no yog tau li. Txiv xaiv yeej tiag sub. Koj twb mus zog tes koj twb sib yog na. Tsis tau nto zog, tsis tau nto zog xwb os.